kaji daw de, tingse grai sharawng ai majaw, shakut ai hte maren lu dum maram dum ai rai timung, ya dai ni hpung magam gun nga shaloi, tingse n lu dum mat ai tsun ga ngang, yawm dik htum, 22, 23 ning ram na mat sai. Dai majaw moi dum da ni hpe, mu malap kau ai, dum mung n lu dum mat ai. Rai timung, dai ni ndai Kachin Life Story ngu woi awn galaw nga ni bai hkrum ai shaloi gaw, tingse ahkyak ai mung, grau na bai chye na wa rai jang she, naw ngam ai asak hkrung lam hta naw shakut dum na myit wa ai. Dai majaw, dum lai mat wa sai, ni hpe bai dum na mung moi na, myit masin ni hpe bai lu la ai rai jang, anhte a asak hkrung lam hta music ndai madum sumpyi mung n-gun byin shangun ai dai majaw, kaja nga ai ngu mu na ndai hpe bai shakut dum na dawdan ai hku rai nga, ndai tingse mung, ndai hta shang lawm gaw shanhte jaw ai majaw, moi grai ra lai wa tingse ni ya ya she bai n dum mat ai hpa e bai lu jum ai hku rai nga, dai majaw ndai magam bungli galaw nga ni mung, mai kaja magam bungli rai nga ai ngu mu ai. Nye kasha ni hpe mung tingse sharin ya hpang wa hku rai nga, kawa chye majaw shanhte mung sharin loi ai. Kasha masum re, kaba wa gaw, shi gaw drum tsawmra chye dum na masa nga ai, kanau wa gaw bass loi chye dum ai, kasha numsha langai gaw mahkawn, mi chye mahkawn ai, sharin loi ai, timing ni, tempo ni, tsawmra chye ai. Dai majaw ndai magam bungli awng dang na matu, yawng gaw akyu hpyi karum ga, Jinghpaw ni music mung chye ai, instrument mung chye dum ai ngu ai hpe, mungkan de mung shabra hku rai sai, Karai a hpung shingkang hpe mung shadan tawng ai lam rai sai ngu. Chyeju kaba sai.